Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Faqalallahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wasta'inu bisobri wassalat. Al-ayah. Ikhwan filah, para pemuda tentunya yang semuanya mengharapkan ridho Allah itu datang pada diri kita. Di kesempatan kali ini, malam ini tetap namanya itu malam Jumat di Galeri Shot Legend. Kita masih istiqomah seperti media partner kita Istiqomah Media, selalu melaksanakan kegiatan-kegiatan yang tentunya kalau dalam bahasa agama kita adalah intang surullah, menolong agama Allah. Kok AAB, Allah itu memangkah betul butuh pertolongan kita? Oh, Allah itu maha kuasa, Allah maha segalanya gitu. Tapi kok kenapa Allah menyuruh kita menolong agama Allah? Nah, ini kajian kali ini ya, sholat kita, ibadah kita, termasuk kajian kali ini mencari ilmu itu adalah sarana dalam hal menolong agama Allah. Agar apa? Agama Allah agar tetap tegak di muka bumi ini. Seperti itu. Jadi kita tuh diberi ujian ku Allah agar apa? Ya, menegakkan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, di antaranya beruntung sekali kita semua para pemuda-pemudi yang Allah berikan kesempatan. Jadi masa hidup kita tuh Allah diberi kesempatan untuk melaksanakan sesuatu yang baik, dan kita mengambil momentum itu dengan sesuatu hal yang kita ambil, yaitu sesuatu hal yang baik, yaitu kajian. Jadi teman-teman semuanya para pemuda dan pemudi, kalau kita berbicara tentang masalah hidup, bahwa masalah hidup itu akan selalu datang kepada siapapun. Ya, jangankan kita sekelas Nabi Muhammad saja, orang atau nabi sosok yang sangat dikagumi, tauladan terbaik sampai saat ini Nabi Muhammad itu adalah tauladan yang baik. Sampel kehidupan bagi umat manusia terbaik, sampai-sampai Michael Hart itu kata bahasana benarnya orang nyebutkan tahun 1884, ya AAB belum lahir, Michael Hart membuat sebuah buku yang berjudul 100 orang paling berpengaruh di dunia. Di antaranya disebutkan yang nomor satunya itu, meskipun Michael Hart seorang Nasrani ya, seorang Kristen, yang disebutkan itu orang paling berpengaruh terhebat di dunia yaitu Muhammad. Nabinya orang Islam. Luar biasa. Yang kedua siapa yang tahu? Isaac Newton. Kesininya Umar bin Khattab ke opatna itu luar biasa. Isaac Newton teh penemu gravitasi. Kalau dalam ilmu fisika mah tahu kan, pernah ya Isaac Newton. Nggak tahu pengaruhnya itu apa ya, saya juga belum membaca. Tapi pada intinya kita membahas tentang Nabi Muhammad SAW. Itu sosok idola. Makanya banyak yang bersolawat ya, sampai-sampai dalam Quran Allah menyuruh kita untuk bersolawat, sampai-sampai Allah, malaikat, ya, dan kita disuruh untuk sebagai manusia untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad. Ya, apakah solawatna kudu kumaha? Cik, kan ada caranya. Nabi pun mengajarkan cara bersolawat itu, ya. Kumaha cik? Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, sampaikan ka innaka hamidum majid. Nah, itu yang diajarkan, sholawat satu-satunya yang diajarkan oleh Nabi Muhammad kepada umatnya. Jadi kalau kalian pengen rajin bersholawat, perbanyaklah sholat. Ya, sok jangan sholat wajib nah hungkul, tambahan sholat tahajudna, sholat sunat nu lainna ditambahan, maka kalian akan menjadi manusia yang sering sholawat ke Nabi. Oke, balik lagi, sekelas Nabi saja diuji, dan ujian bagi Nabi itu luar biasa, berat pisan ujian teh. Nah, makanya untuk kita yang sedang mengalami ujian hidup, yakin semua punya cerita hidup, yakin
Semua punya masalah hidup. Namun cerita yang berbeda-beda. Sebelum ada sinetron Layangan Putus, dulu ada sinetron si Andin. Ya, ceritanya Andin dengan Layangan Putus sudah berbeda. Nah, itu beda pemeran, beda cerita. Nah, kita pun sama semuanya. AAB dan Teh Ayu diuji oleh Allah dengan hal ini. Ya, Anirwan diuji dengan hal itu. Ainsan diuji dengan kejombloan misalnya hanya, tapi nama tos gaduhnya alhamdulillah teres sold out gitu. Abah Arif kan diuji dengan hal ini. Mas Kendi, semua teman-teman pasti punya masalah. Nah, yang akan dibahas kali ini bagaimana solusi kita menghadapi masalah-masalah yang terjadi. Nah, kumaha atuh carana, kudu pergi ka mana, ka dukun, tataros aya masalah, mbah abi gaduh masalah. Oh, ka dieu canak cai aqua. 2 botol ku abah urang gura. Gitu kan mbahnya, dicampe-jampe. Sanes nu kitu, urang makan orang Islam. Pedoman lagi Al-Qur'an jeung As-Sunnah. Jadi kedah uwih deui kanu Al-Qur'an. Jadi lamun urang megang teguh Al-Qur'an saur Nabi Muhammad, taraktu fikum amrayni lan tadilu abada ma tamassaktum fihi ma kitaballah wa sunnatin nabi. Jadi Rasul sebelum wafatna memberi nasihat kepada sahabatna. Jadi kalau kalian pengen selamat gitu kan, tidak tersesat di dunia ini, 2 jalan yang bakal menyelamatkan. Kitab Allah Al-Qur'an dan sunnah Nabi nama. Matakan hayu orang balik deui kanu Al-Qur'an. Dari Al-Qur'an kita akan dibaca, membaca, memahami dan mengamalkan kata Al-Qur'an. Ini tips untuk menghadapi masalah-masalah hidup. Ini solusi hidup. Kata Quran dalam surat Al-Baqarah ayat ke-45, wasta'inu bisobri wa salat. Dan mohonlah pertolongan pada Allah dengan sabar dan sholat. Jadi adik-adik, teman-teman semua, para pemuda, kalau kita mendapatkan masalah, apapun itu masalahnya, ya, kan ada tagline dulu ya, apapun masalahnya, takwa solusinya. Nah, di mana abe eta boga tagline kitu siga teh botol sosro. Apapun makanannya, minumnya teh botol sosro. Kan ada dalam Quran surat At-Tolak 2 sampai 3, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa takwa pada Allah, Allah bukakan seluruh jalan keluar dari masalahna. Jadi masalah naon wae ku Allah bakal dibere jalan keluarna, tapi syaratnya apa? Takwa. Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan beri rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Ya. Dan barang siapa yang tawakal kepada Allah, Allah akan memberikannya kecukupan. Cukup naon? Tenang hate, tentram hate. Da geus tawakal, geus maksimal nyangakeun ya Allah, mangga we kumaha Allah. Ya. Katakan syaratna takwa. Nah, di antaranya menjadi takwa itu ini. Sabar jeung sholat bagian dari takwa bukan? Bagian dari takwa bukan? Yes. Jadi takwa itu menyeluruh, mengerjakan seluruh apa yang diperintah Allah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Allah. Di antaranya ayeuna solusi hidup, di antaranya sabar dan sholat. Kenapa Mas Allah tidak menyuruh kita sholat dulu? Kita sabar. Tidak menyuruh sabar heula teu sholat heula. Kunaon cik? Wasta'inu bisobri wa sholat. Ameh naon Mas? Naon Mas nyari dada? Oh, dari niat jeung hati, dari hati ke pikiran. Gitu kan? Ya, itu sholat heula. Intinya simpelna, contoh dalam sholat. Dalam hal ini, lamun urang rek ngalaksanakeun sholat, terus urang keur boga masalah hatena teu sabar, sholatna oge teu sabar, gurung-gusuh masalah henteu. Tetep kalahkah jadi nambahan masalah. Urang boga masalah da ceuk Allah kudu sholat. Ya, tapi masih bergejolak keneh. Teu sabar. Jadi sholat lagi gancang, pikiran ka mana mendi akhirna nya. Teu husu.
Allahu akbar hai. Mikir kaditu kadieu masalah urang kan kitu. Mata kan diparentahkeun ku Allahna sabar. Naon atuh nu disebut sabar? Tah ieu kan nu jadi masalah teh kan loba nu nyebut sabar, cing sabarnya Neng, cing sabarnya A, gitu kan? Jadi sabar teh adalah kemampuan diri untuk mengelola hati dan pikiran. Sabar itu kemampuan diri untuk mengelola hati dan pikiran. Agar apa? Ketika ada masalah datang, teu makin emosi, ya. Emosina emosional anu awon. Jadi nyarios wajar, mencurahkan tapi ulah ngacaprak main hewan segala geningan. Cancing coplok, wow sabangsa ning kalaluar. Begitu, tapi mengolah heula habis juga sama diajar. Ngolah hati nya jeung kapikiran. Gitu, ngajaga hate. Sabar ya Allah, astagfirullah. Kan teu moal masalah. Matakan di Quran, dan setiap kejadian buruk yang terjadi pada dirimu itu diakibatkan dosa-dosamu. Kade tabili. Lamun urang loba kejadian-kejadian nu awon, kade yang pertama yang harus kita lakukan adalah jangan pernah menyalahkan orang lain. Satu itu kade. Urang menang masalah, musibah langsung gara-gara si eta. Gara-gara si eta aya, mun si eta henteu kieu mah, mun si itu si ieu mah. Orang yang selalu mun, lamun mah henteu kitu baheula, lamun mah mengandai-andai saja tidak begini dulu, andai saja. Nah, hirupna di dunia yang suka berandai-andai, nanti di akhirat geus suka berandai-andai. Sarua sigah kumaha cik para penghuni neraka yang berandai-andai. Ya Allah, eta penghuni neraka Neng, yang lagi disiksa ku Allah, ku timna ku malaikat, ya Allah disiksa sama di neraka, balikeun deui abdi ka alam dunia. Mun abdi dibalikeun ke alam dunia, abdi bade salat, bade ibadah. Eta kan mengandai-andai nya, keur disiksa di neraka mengandai-andai balikeun deui ka dunia. Ya Allah, lamun abdi balik ka dunia bade salat, bade ibadah, sok cek Allah kumaha ngabalesna ngajawab, cicing sia mun Sunda nama rasakeun tak ajab anu hina ieu geus disiksa mengeri. Meureun pernahnya ninggal gambaran siksaan neraka teh, seuneun nu ngagolakna kamarin ninggal Semeru ngebledug erupsi, pas di deket aya kan di drone nya di video. Jadi si apa seuneun ngagolak geuning nya, ngeri gitu nya mun ninggalkan eta. Eta teh gambaran 0, berapa persen gitu panasna seuneun nu di alam dunia Neng. Matakan kade bager solehah aa kasep panghuni neraka teh pangseuseurna awewe. Ya, jeung disebutkeun deui ayeuna ada populasi wanita itu paling banyak ayeuna teh. Kunaon cik wanita bet loba anu di neraka? Banyak hal. Islam ya minimal ya, ini mah kalau anak muda dia muslim tapi tidak apa? Tidak mempraktekkan apa yang harus dia lakukan sebagai muslim. Tidak dijilbab, tidak sholat, memperlihatkan aurat, ada di hitiung, loba goyang TikTok kikituan, nya kikituan gitu. Ya bari merecat ieu teh nya ditiung aya ku ditiungna merecat katingali awakna digoyang-goyang. Ya urang teh kan muslim. Matakan kalau dalam pemuda Persis mah punya sebuah moto, anna muslimun qabla kulli syai'in. Saya teh muslim sebelum melakukan apapun. Cing inget urang teh muslim kade. Ya. Ai kebiasaan kitu teh kan kebiasaan orang-orang barat, ya. Acuk sakararieu, acuk luhuran teu tepi, bujal katinggalali gitu kan. Ya, kan ku urang ditarurutan ayeuna mah. Tak eta. Salian teh eta seueur deui hal nu sanes gitu.
loba teu syukur kanu pamere salaki ya. Oge perempuan-perempuan yang maaf ya nya Neng mun istilah jinah teh kan rata-rata melakukan maafnya hubungan suami istri bobogohan ngalakukeun siga suami istri lain eta hungkul. Da bab ayatna ge wala taqrabu zina dan janganlah mendekati perbuatan zina, mendekatina oge. Simpelna we nyabahnya contoh abah mah udah pengalaman. Pedah urang teh nembe jadian jeung si bebeb. Nya oh minimal mimiti tino WA ngechat. Ayang nanti ya pulang sekolah aku anterin pulang. Kan abitan nggak usah ada suka dijemput sama bapak. Nggak apa-apa aku udah bawa motor. Miti nak tete pak itu tuh bener bapak na ayo tuh yang naik gitu kan ya dibonceng mimiti teh gitu mimiti nama halangan dibonceng teh bah make kantong teh teu paantel sapoe kaduana nya dibonceng deui kantongna di kadieukeun jadi padempe kan janganlah kalian mendekati zina kan cek Rasul inilah usopihu nisa aku mah belum pernah bersentuhan dengan wanita yang bukan muhrimnya ya lain wanita yang bukan muhrimna atau napi ieu perempuan kalau laki nu sanes muhrimna teu kenging urang paantel oge. Kadang kan urang mah heureuy di sakola sok di kelasnya nya abe ngalaman keur sakola jeung awewe jeung lalaki jeung babaturan gitu. Terkadang pas heureuy oh maneh mah nya gelo maneh mah. Terus si aya orang Tanjung gitu kan. Ya kadang kan urang sok teragap ka babaturan lalaki awewe ka lalaki ka awewe maneh mah oh sok kadang gitu kan si kaleng ada babaturannya urang mah sobat da pren teu bisa gitu nya pren lah pokokna mah urang mah nya da urang mah lain kabogo urang mah kakak-kakaannya kamu adik-adikan pret. Ya jadi TTM istilah bahasa Abah Arif mah gitu teman-teman tapi mesra gitu kan itu kan KD bisi berholwat tapi nu lebih canggih na ayeuna naon neng itu banyak kejadian bager solehah KD ya neng kangen bisa video call deh ayeuna video call neng assalamualaikum mikmu kan kitunya ayeuna mah di robahnya pas om gan lain assalamualaikum mikmu gitu kan jadi naon abi nuju iya we biasa nonton wah kali itu ngacaprak neng bogoh teh ka nya tuh matakan kita jadian juga kan abi bogoh sayang ka cik pangbuktikeun cing buktikeun cek si AA nate kan lalaki teh aja gue ngarayunya bah speak depilna bijil Manchester United. Ya sok cik buktikeun lamun neng bener cinta sayang ka kumaha atuh kan abi tos nyebut sayang teu kitu cik atuh buka tiungna tuh izin ongko bogoh ka abi aya ieu kajadian dibuka tiungna geningan sayanya rambutna itu teh sampai karar itu geus kitu teh hari kedua ini ayang digoda tong buka tiung mah itu buka acukna eta teh kan mapai ya mapai hati-hati bager solehahnya jangan sampai harga diri kalian dimumurah oke? Ya jangan dimumurah ini kejadian jangankan mulai ya jangankan SMP SMA budak SD wae anu bobogohan geus papap bunda ya budak SD hari Valentine Day mere karangan bunga aduh si bare hadiah kita budak SD geus karitu komo SMP jeung SMA mengerikan bager solehah KD matakan orang kudu bisa ngajaga diri jeung keluarga tinu seuneun neraka tah eta jadi sabar itu adalah bisa mengelola hati dan pikiran agar ketika nanti dapat masalah ucapan dan tindakan tidak sewenang-wenang bisa katahan
sabar. Ya Allah. Tah, carana solusina ketika bersabar, lihat sejarah. Hei, tahu nggak Nabi Ayub? Nabi Ayub di apa diuji ku Allah nate, diberi penyakit kustanya Sunda nama baheula teh. Buduk neng Sunda namanya sadaya dugikeun ka istrina, anak teh ninggalkeun bapana. Nya Nabi Ayub mang puluh-puluh tahun sok diuji ku Allah, sabar we ieu teh kanya Allah, ujian ti Allah. Masya Allah, tetap we ibadah ingat ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi pada ujungnya ketika bersabar, Allah ganti sesuatu yang hilang dengan sesuatu yang lebih baik, lebih banyak. Nabi Ayub sok kisah naik simpel nak ceritanya. Abdurrahman bin Auf diuji, dimiskinkan, bukan miskin. Di Arab Saudi, di Mekah tepatnya, Abdurrahman bin Auf adalah orang terkaya. Tapi ketika Abdurrahman bin Auf ingin menjadi orang Islam, menyatakan syahadat kepada Nabi, di embargo hartana di Mekah. Sok Auf, ya Auf siapa? Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman. Sok mun anjeun cek orang Mekah Quraisy, mun anjeun tetap di dieu tidak mengikuti Nabi Muhammad, sok harta tetap di dieu, pamajikan keluarga masih di dieu, jeung pilih naon we, hayang jabatan, hayang awewe, hayang harta nu leuwih sok. Tapi lamun anjeun nuturkeun Nabi Muhammad, harta bakal ditahan, istri ge bakal akhirnya istrina digoda ku kafir Quraisy teh. Sok lamun maneh teu milu ka salaki anjeun ka Abdurrahman, hartana sok jadi milik anjeun. Hayang lalaki nu kumaha sok. Akhirnya istrina mah kagoda, cicing di Mekah. Abdurrahman bin Auf demi Islam, demi Nabi Muhammad hijrah ka Madinah. Nganggo acuk we hungkul teu nyenak nanaon. Tapi ketika sudah sampai di Madinah, dipersahabatkan dengan seorang terkaya di Madinah. Orang kaya itu ya, sampai-sampai menawarkan separuh hartana. Hayang awewe nu kumaha mangga dugikeun ka dipasian seperti itu. Tapi Abdurrahman bin Auf luar biasa, ku cerdas-cerdas tunjukkeun we pasar di palih mana. Tuh Masya Allah, dengan kerja keras, dengan keyakinan yang kuat, diganti ku Allah menjadi orang terkaya setahun di Madinah. Ya. Jadi ku sabar, mengelola hati dan pikiran, sabar tapi sholat tuh. Tah, ayeuna nu kaduana carana nyaeta sholat. Mun urang menang masalah sok istighfar, sabar. Batur oge loba nu leuwih gede masalahna tibatan urang. Tuh di Suriah, batur mah hayang sholat hese, hayang tuang ge hese da ngapoe bedug bom ngapoe teh nu perang. Urang mah alhamdulillah naon kaganggu ku naon. Ya. Tenang, paling kaganggu nama iya nu berat mah HP. Iya, cek Ustad Epi mah setan gepeng teh iya. Iya berat teh. Nah, gitu. Sabar heula. Salat, nah ayeuna salat teh ya, hiji ibadah nu paling gede. Gitu. Jadi lamun salat beres tinu hadis ge, amal nu sejena, amal yang lainnya akan beres. Ya. Abe sholat gening aya itu cenah si ibu-ibu urang ditu osok sholat, osok ngaos ka pangaosan, tapi pagawean sapopoe teh ngagibah we ngagosip cenah. So ayanya naon tutunjuk ka si ieu. Berarti naon cik eta teh biasana aya masalah jeung sholatna. Biasana sholatna henteu husu, sholatna henteu yakin ka Allah gitu kan, ka mana meuni. Kaifiatna oge tata cara sholatna henteu leres, oge waktosna oge henteu tepat waktu. Biasana sapertos kitu. Jadi we sholat tapi hatena pikiranana masih kotor. Akhirna naon ngagibah kanu sanes, ngomongkeun kanu sanes. Tah sapertos kitu. Ya, matakan sholat mah baik. Sholat itu naon cik mencegah dari perbuatan fahsya wal munkar.
Eta jadi orang sholat lain yang beunghar kade. Tapi untuk mencegah dari perbuatan keji dan munkar. Namun orang tercegah dari perbuatan keji dan munkar berarti setiap ucapan, setiap tindakan pasti bakal selalu baik. Dan orang baik akan diberikan ku Allah kebaikan pula, keberkahan yang melimpah ruah. Nah eta. Teman-teman semuanya, jadi kalau kalian nanti punya masalah apapun, seberat apapun, hayu orang deh kanu Al-Qur'an, cek Al-Qur'an wasta'inu bisobri wa salat. Minta pitulung ke Allah dengan sabar dan sholat. Oke, siap? Perbanyak sholat. Tepat waktu, kaifiatna pelajari. Ya, wah nanti bab kaifiat panjang pisan. Insya Allah nanti season Ustadz Rohman. Ya, kaifiatnya apa? Tata cara. Oke, kan ada ya takbir ya banyak ya. Ada yang Allahu Akbar. Betul nggak? Ada yang sakit Allahu Akbar ayah ya. Ayah yang sakit Allahu Akbar, ayah yang sakit Allahu Akbar ya, macam-macam asal kita mau belajar. Ayah anu telunjukna di gerakan yuharrikuha, digerakkan. Ayah nu oge la tidak yuharikuha, tidak digerakkan. Aya oge nu diawitanana pas illallah namanya diangkat. Kan ada ya yang seperti itu. Nah itu tuh panjang pembahasanana. Jadi itu adalah kaifiyat sampai ke untuk membahas itu di season yang berikutnya nanti ada Ustadz Rohman. Cuman itu yang disebut kaifiat, tata cara. Yang selanjutnya adalah waktu sholat itu harus tepat. Ya, kalau waktu sholat tidak tepat nanti bisa kategorikan orang adalah orang-orang yang fawailul lil musholin. Celakalah orang yang nukumaha sholatnya yang lalai. Nah, gitu. Ngertos neng? Oke. Terakhir ini makanya ada doa ya adik-adik teman-teman semuanya, ini doanya itu tertuang dalam Al-Quran. Quran surat Al-A'raf ayat ke 126 ini tertuang, bunyinya seperti ini, Rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin. Nah ya Allah, ya Tuhan kami, limpahkanlah kesabaran kepada kami dan matikanlah kami dalam keadaan muslim. Ya, ini doa menggambarkan bahwa kita meminta kepada Allah untuk dilimpahkan kesabaran. Jadi sabar teh bukan hal yang mudah untuk melakukan itu teh. Mudah diucapkan tapi pas praktek luar biasa. Jadi ini perlu kerjasama bareng-bareng, sabar mah. Maka nak neng, kita bisa bersabar ketika kita memiliki circle, lingkungan, teman-teman yang baik. Kalau kita memiliki teman yang baik, kata sabar itu bisa diimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Punya masalah, ada teman diriung, sabar sok, loba anu leuwih ripuh ti maneh teh. Wah, dikuatan gitu kan dan lain sebagainya. Itulah fungsinya sahabat. Jadi harus punya sahabat yang baik, ya, yang bisa menguatkan kesabaran kita. Kan sabar itu tadi betul kan, mengelola hati dan pikiran agar setiap ucap tindakan itu tidak melampaui batas. Itu sabar. Ya, tah kuatkeun sok kasabaran. Ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Dari AB dicukupkan segitu aja, mungkin nanti akan lanjut sesi tanya jawab. Semoga apa yang AB sampaikan dan tentunya ya kebermanfaatan itu muncul untuk AB dan keluarga dan teman-teman semua yang hadir pada kesempatan kali ini, dan tentunya teman-teman semuanya, saudara-saudara yang menonton channel YouTube Istiqomah Media.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.